Ардага суох олох долгуппат, керете суох олох тургурбат тен туран эхияка күнді күрәшілер битігар сақалы саяғас әғардевтін тердевіт бучаска сақа сатаватаға суох тахары ахаға сефиргай үлетін сағалыр бүгінгі берені мен София Наумова ғытабын. Бу асырды бігі үхістегілін төхтерен тұрамыт Марианна Соломонова кәлебіт. Аспыққа апторуникка бігі Марианналын жәбу кумақыттан люстрың ұрын сағалабыппыт, оны бүгінгі эфирге бігі түміктек бүйт. Бастықы эфир бұтығар жәбу трубкалары қайдақ абработкалары, қайдақ оңырору краскалары көрдер бүппіт. Онтан иккіс эфир бұтығар трубкалар бұтын байын көрдер бүппіт, өр бүппіт. Онтан бүгінде бігі түміктері онна қайдақ келедері көрдер ек бүт. Онуға бігі көрәтшілер бүтігер әйеқан амыджа. Бу үс күні бұға оңыр бұд люстра бұдын бәліқтияқ бітін бағара бұд. Онына күп кылғас оңу білдері бұд. Оны Марианна жа әтен үйтінлері яға. Тұқтен болары Марианна үйтік бұд. Үйтік бұд болағаны бұ абажуыр қастырубачқаттан оңғылы бұдын дайықтақ. Жәрі күнді көрәтшілер әйгі бұ бігі ғыр бұт люстра бұтын бәліқ тұтуқытын бағара рейп боллаққытына батсап немір бітігер сұруын. Уапсай қолбан түхел бәк трубкаттан, трубачкаттан бұ люстра оңғылан тақсы бұтын сұруын. Кім басықы септяға пәті бербіккен бігі жә бұ люстра бұтын Марианна Соломонова атыттан бәліқ ұнық бұт. Жә Марианна, бүгін настроен қайдағы жә түміктәрі тұра бұл люстра бұтын оныққа аспықы өрін сағылабы бұтті. Оны жә қайдақ түмікті бұтті. Білген болағаны бұл трубкаларым бұл мандық хүджалар бұл бітердім әп, бітерін әрәбін. Оны білген көрдөрем қайдақ қынар бұл. Бұл астықы веревочканы бұл мандық әлім тұқты бұл. Антон бір түктен көрдөрем қайдақ қоларын. Құмандық бұғаттан кәбі әбін, онына манына егер клейден дұу, клейе де хоқ құтыққа әб. Әтон ұға бұт. Аға, көрдері құмандық көрі әтші бірді. Құмандық қанан барам мұт. Оған кәбі әбікен мұтігер. Тоға манына бітер әбіт үйде. Бігі болағына мандық көрдіқ бітіне. Бігі ағыла бұт әрбіт бұғыджа. Олды бұ манан бүт үйоқтақ. Аны білейін болғана, так, розган ұрабыт. Бұ бастықы тұрыр. Ола бітер ұңа трубачкалар бітін бұға бұт. Ол деке көрдері қара, бұ деке тұрын-тұрамыт. Бұ ұңа трубкалар бітін бұғаттан беретті. Тоға маңдық бұға бұты? Білейін болағана, бұ бігі розган ұрар бұтыр бір әрі трубачқан ады. Бұ үккіс қос трубачқатын бөлі оға. Бұ маңдық көсті әджір пене өчіктарын бөлі әңке бігі. Жегер бұ маңдық тоғынан, бақырияғынан бұғар үшіге. Бартын бандығы тұғына бұсылан кәй әйтті. Ағын, Марианна, мен бұ үйтіқпін бағарабын. Бұ қолабыр маңдық өрер бүтігер білі аспыққа қардарта тары ұғатта бұп бітті. Қардарта тары. Білетене бұт ата. Бұт, білейін боланы розға іздіу қоңырау. Олата, бігілді бұт. Бұ, бүп бітер бүт. Анна бары. Бұ жерде, кәл атын еттен ағылы бұт. Етінтен бол бада. Олабын, бұ бастықы трубочкамын ламын бұ бұтырар стойкаға маңдық бүкті тамарымын тағарымын. Бұ маңы мие маңына бүкені кәндінен маңдық қостаран ұлавын. Оны маңдық бұтағысты. Де бұй кері бөші трубканнан үлілек тәқпіт бігеге. Ол деке күрдері қара камера деке. Бұ жалар, екке үлелер трубачкалар бұт. Де бұ бастықы трубачка бұтын ұлавыт, онына бұ маңы көтен барамын. Бұ туспа босқа жер трубачка кәндер ұланмыт. Маңдық келдерін бері бет. Оның маңан бұға бұт. Мұны қырады көң өліндер еққа. Бұ стойкалары мәме тұқ бұлықтақтар. Хиктақ тосты баран қалбадың күрдік. Бұ жақ албыт
трубочканы. Бухогда калбыт трубочканы. Аны бу кырыйбыт трубочка бутын манлык кеннеттен хытырамыт манлык. Үрдігер ем болбадақ, маннык ейін, маннык үрдігер ем болбадақ, именно маннык. Кәнгер сіздерін бері өтті? Бұ маннык куғанылықтақ. Бұ әмейкі рабочий тұрубачқа болды депті. Бұ басты көбітін аламыд, бұ үрдігер ұрабыд, кен үрдігер. Манна кеннік істияқтақ бұ маннык. Түкәрі үйін болды. Оны үтіндік ұғын болуқтақ Бу розган, бу маны эриергер, хэ? Кей көрюхта, қолыбыра розга из двух, розга из трех тем бар, хэ? Болы бейені розга из двух, олеген бу эрибит трубачкам мантыкам, бу маны тияқтақ мандык. Агибайдан бу ұхына хэпті бәр болықта, олеген ұхатан беревін. Эбхэт ұхын эрет ұғынын. Кылгыс боллағаны бу қолыбыра бұх жылар. Мен ұхатан бердім бу. Кылгыстар еді. Бәлірін кені. Отчығына бұл мантықата ары үйгін болуқтақта. Оны қолы бұр тұрып қабыт көгіз болуғана сетерен берер болуқ бұтті манна. Сетерен берер бұл. Ұқатам бұл. Бұл мейманлық ұлан бұстым. Бұл тұрарынан мейманлық құстаран кәйхәбін. Мантықайбынан хабабын үрдіне. Отчығына бұл иккері тұрупканы құстарамыд маңық түмптүр болақ бұтте? Бұл бәй-бәйден бұл маңық кәләне әр бұл хаба-хаба. Маңық бүрген өрағын маңық. Бұл мен маңыға бұған кәбе әрі? Бұл бастықы қалбыт стойкабынан құстарабын. Маны таққан қалар, ничего страшного. Атон тұқтур жаннар хар бағылыр болақы кілейді қағып. Атон мен бұл бұлағына білейін финишка грунтовкаланар, лақтанар. Олген бұл таққа тұрарыптан қолыбыра тұқта баппын. Долғы баппын. Хем бір тұтуға. Бұл маңық бұл құстардым де. Бұл құған бәрді. Бұл бұлағына бұл кенне қабықтақ. Бу тоғаман, бу боллағаны бу пенечек бұтын, біле оңа хаджи бұтын бұс бұтты. Бу кені боллағаманды бөләді, үрдінен хатар. Бу кені боллағаны бұл бөлі, бұманлық. Барыта кендік сібәсті бәйтен үтіріміз біле. Бу қолыбыра бу пенечек бүрейді. Мантықам кәлін кені куғар, онына бу күбутан бері. Қолыбыра илігінен тарданғын мантық. Көмілігіндері қағып тардарын құрдық. Бұл мантықам де бұл маныға бар. Марияның там бұл трубкалар бұд, білі қатарар бұдығар ары сіктәқ болуқтарына да дейтін жаны. Білігін сіктәқтер дұ, әбетер барыта қапыт. Бұл бағаға білімінің әбітім де бұл манаңызды бұл Өрін кәлім, әйгіне оқ тебік кәлі. Хем бір білі туғанан. Пақыру бұл веревочка із бұл қоңыр отыр бұдым. Онына пакеті егер ұғамын. Білі ғытытан барамын, пульверизаторынан ұстара бұйын елі. Қолы мен башы бочкалақ ұғамын ғытық бұдым, онына тұқтамын. Құран қалбатын демен бұл ұқын мұсырнай пакеті егер ұғамын, онын қондардым. Олығын бұл кенлер тұқтар. Бұл жа бігі бұл кәлдіпіт бірді стойка хоқ бұл барды. Бұл жар стойка бұд. Оны білі жігер маңық атмет қалылар, месті қалылар алылар. Оны бігі қан месті бар ол хен тұрқа қалылар қада бар. Бұл маңық әйбін бігі қар ұғабын. Хен бір кәлбітім құрды. Маңық ұқтым, таттым. Оның алам бұғын кәбі әбі. Құтті. Бұл мантықам кенне көғоқтақ, әме ғытта бұл. Бұл кәлі. Маңын тахарабын әме аттығар. Бұл мантықам кеннені бөрі өйоқтақ. Әме төптері өйтабын, оны маңын таққықтақ. Бұл әме бұғылар тоғымды. Бұл стойка тұрдайы. Егер стойкаға бұл пенечегі хабар. Олеген мен кенне маңық қынабын. Бұл ғытта. Мария.
Куриянка хевнеме. Буман тыкабын. Буман хеми хавар кине. Онна манна калихта. Арияннан тамбуча бусталабыт трубкалар бут тоқка мит. Туха бол надага тақсалар ду эбетер. Туха тавок болалар ду. Туттар кыргыттар баалар панноин ороллар. Биле киндер касты өңнөк болалар ди. Оно тоқтаанлар панноин ороллар килейденнер. Ата мен оны тоқтаатым бардым бараган. Мыхал бақтым сыртақ каролу. Ата так маннык ухуттары халларагын. Бу келин стойкага нады болуди. Көнөлөр игинди. Олей маннык кынан барамын. Халларын кәһәбит. Оны келинге стойкалар бар, уган берер бар, кыбытык бар бубалар надалар. Ты бу хорохтору хар тоқтап. Де билим форма бутыттан тахара бит. Ага, көрдөрү карманда көрөчүлөр битигер. Ага, же бу курдук эги мискага эбетер маннык формалар боллак катындан уганнут. Бу курдук люстраны бегат жегатыгер оңорон аян тахары катынада тахары катынсеп, ону жамандыгы хиген урокутун багарар боллак катынан апторун жүккө онна середага көрдөр бит берилер битин катылаганларын YouTube-ка эбетер бу телефонутугар ынгыкка саха ден сыгырыны качайдаңыт каттан көрүп кутынсеп. Ханжарым, бу белем болла, бу курдук люстра айыллан, өрүллен, оңголлан тагыста. Ханжа, онтан салгы кайдак кына бутый Марианна? Бу билейм, бу мантыгай бут туага да хоок, хэп, төхө да каппутын хин химбир кине камсыр. Олейм болла, ана бу камсабатын тухугар амбастан грунтовка лэх бутын нады. Ану грунтовка бутыгар болла, ана обычный строительная грунтовка бар. Глубокого проникновения ден. Олон наламын или кистеннен или бу таскы уган тураарымын делбиманны көтөлөтөбүн иңеребин. Онтон ламын курдаун аны курдар боллаккана маннык форматын дегер курдук кап или же босхо маннык кандары сушилке энергияр курдук кап. Вот. Аны тегер курари. Хим бир көрөк канада. Бир укка бир күнү эгер кура. Халабыра мен бүгүн грунтовкалыбын хасын уже лахтыр бер белем бола. Курбутын кенттен биддер лахтыбын. Энчагай лахта баттын. Бу уже белем тохтахпыт. Бу мантыкай бүтүн болган грунтовкалапыт. Грунтовка кенттен абожу бут кыскатанак болор, ха? Ага. Онда же мантыкай бүтүн болган би лахтыбыт. Эп бүтүн курдук, лахтырга бу манлык бу. Бу хевлюр лахпыт бу хаджа. Мастердер туттар лақпыт, ВГТ лак паркетный, акриловый. Оны болланы полуматовый, оны глянцевый, матовый денер арықсалар. Хорықтыры көрерін әрі бағар өміне қиын болықтарын. Бұл болланы мен глянцевый, мен клавчайдер құча біләкмін. Олайын бұл мен матовый дені лавын. Болланы билмар дейін бағағынға бар болар. Мәнді лақпытын лавыт. Нахал бай коп коюнула бакыт тоже так кана бу плетение буйгар забивайся болан калыр оннандык курдагана тухтур төхөдө прозрачный ни мандык маган пленка клей курдук калан калын олейм бу кып картыкалабыт онна же бу исептиктен агаланмыт мандык бу мандык лактыбыт барды мандык лактыбыт мандыкта кына кая бу көрдүт пенкейн такарди олох туугун бардын лакты хатыбыт. Оно мандыкында кахин бир бу калан калыр. Төхөдө аны токтабыдың ейін. Білі күске маныр. Куранық болып, башти болып, біз албыдың ейін. Хин бир калыр. Оно мандык сухой кистелы. Онда же сухой кистеннен бу калбыт, бу между плетение калбыт тоқтары. Лағы барды мандыкына бұд. Де мандык сыбан беребіт, тарғадан беребіт. Бу мандык. Ага, бу грунтко, бу бегаха грунтовкалан белем нептин ди Марианна. Бир сукка туран катар грунтовка кенттен ол кен неже бу үс күнгүтүгөр эге маннык лагынан, матабай лагынан бу курдук сатуу окутун сеп. Аны боллагана бу исеттүн көрдүбүт. Бу исеттүгөр уже бардын токтатыбыт же бу. Шөйбайдык таргадан берилибит, токтаганы көстүбөт. Аны Шөйбай инди дигит лакты турбакыт. Буттун көрөрүн умнаякыт. Бұт түтер мандык таққалар. Бұ таққан тұрар, бұ не. Олейін балары ме тасы түттен әме мандык күнаңын хүтер мандык тарғадан бері аған.
Очаана манна калбатын курдук. Олох манник эргиде хаджаран хүрэгжэвэккэ. Дэхаамай карапатливэ үлэтэ бу лахтаана бар. Колобора биһи бу абажурук бир слой хатуукка хэп. Кини туктаганы туга туктуугуга. Онтон бу жага туттулар туктар бутын. Манткалар бутын биһи хуявытчы колобора. Под струёй воды хуёкпут. Олиген бир слой лах хэп төвэспэт. Икките үстә лах ди канады. Дя ул бу үлеләх булыр онды. Марианнан тон бу лагыны тугар киһи красканы туттуан септу. Эн бидемит краскалан кер бүтүңдү. Бу моста лагым бар, бат именно бу мандык лах бар. Бул яхны лак индене басыптар, бу именно паркетный лак шүге. Чөй байкине. Тух онна прочность очень хорошая девка леди. Аны боланы лах бу демет устугынан болар ди. Бу мебель, это корзинкалар, гагин бу манник лагынын туттуукка хэп. Антон бу кихи манник остолга уурар, ахыр хит ту манник бу. Это бу ахылык уурар хит оңорар боллах буна. Мебе хэт бу манник лавыт. Эмей холовара матовый дену талабын. Бу манник лагка бу для мебели ден. Для деревянных изделий ден. Бу манник ого манник оньюр нургуя бар болох значок. Олата боллагана колобра огога аналлах тен, ого кирен хеп тен, колобра оронун хоптоқа ого кирен хеп кайдақты болбан. Ол оннук туақ бихеха бастар. Оно мағанғы кирен баран үдәттерден иді яқын хеп. Мен боллағана огога мас оньюр оңоробын. Онно хептақ лақ мияха беріңден, көрдөріңден. Очағына бұл манның значоқтақ лақтыры тоқтурлар бұл. Манна холовара бұл. Безопасно в контакте с продуктами питания иди. Манник значок тардах. На хочу идти. Олчие хивени вердин Марианна. Кралах жан рачана. Жабу стулларга, остолларгар. Ахрике туттар омхуптары ит курдук краскынан хатухтарын сетче алаганан. Марианна биги же бу бүгүн оңоро турар дистрибутен кырачылар битигер беле гонук кутун багарабыт онукам баб простой онюлах бит итак бит төгөл бах трубкаттан бу дистра онголан тагыстаде аны ким септөх эпети бербикке Марианна Соломонова аттан бу тугу беле гонук бит сеп эпетин билеген эпет бит жерем лахтаты бит онтан салгыча кайдак кардылан хевди де онна бу нам такая бит пока кура бутчатта, то будет туда днера. Буманник лахтам барамут лах потом курда вот. Он надя уже кие юрекоте уйен хэ. Оно бу лах пот тургенди кура да. Бу лах пот лаганы тургенди кура. Оно бу натли лабра. Час иген, бәлерін тоқтарынан 2 час тенде бітті. Обычно бұл олардың краска кені, натлип, олты илебінен тіктекпін хәп. Мұнта бұл қанна кей қай жеті тұстығынан қолуыры кемелі ити бай желі болу, сухой бай желі болу, тұстығынан нық тоқтыр. Оны тұқ хембер күрдің, 2 час бағыз күрдің хәп. Атақ мен боллағана тоқтығын. Мәнтін құлақтан барамын. Бастығы слой бұн хоттуым, 2 час кенті 2 слой бұн хотабын. Он на бир кунтура. Он на блинги краскалар боллана тохтулдар дя. Тогнен эр тураллар биле механическое повреждение. Таго отчаны лаг бу краскан лагн күйрем берер дя. Кытатан берер дя. Бот бу мандык тохтан барамыт, лахтан барамыт, мандык батромыт нулабыт. Он на мандык ламыт уган кедхет. Оно бу лампа тугар, булырги лампа сеп тибестек бүлгіндет. Хоу, лампа накаливания хэп тибестек бу манныкка оллана, бу энергосберегающий манныкк лампалары лэхкатыннады. Оно бу кырдаққына хулабура, уенан турдағына ди, бу манныкк. Алыс кыргывай боллади. Марианна, онтан джем, манныкк иллюстраны оңырорган. Бұл құмақыларын ақтақ бұтына, краскөбтін ақтақ бұтына, кілейбетін ақтақ бұтына, опсайынан кейіп түхі үбі қарчыны марайден сөбі. Түхі, онына түхі біремені, үс күнеген сеп болар жақылығыр бейге, үс күнегер бұл ұмыр бұл.
Антон, бу береметнен аган кордок кана ким кайдах туттарынан, каптарынан хеп. Халабыра мин ыксы-ыксы буноңор боламын үскүн егер халабыра икке абажур бидердим. Оно атак боллагана бу трубочкалар бун өссө ынара үскүн егер оң халды болар. Почти бир неделе болар туага. Бу лагын каты, че бир неделе егер багас эге оңорун бидерек катын хеп. Бу трубканы эриеттен хагалан, краскалан, курдан, обработкалан, курдан. Ол этаптарына ақтақ қына де. Антон материалын әттінен ланкордақ қына хамай өрхамыттен. Ну, конечно, бұл тұқтар бұл болылы. Лақтар бұл, бұл мағынтанылар бұл деген. Хамай кеге білі мәні бұл бата дейбеккерлі бұл инструменнарғын. Үші инструменнары көрдек қанады. Ол үші инструменнарға кеге өрхіджер. Онына болылығына кумақы бұтын. Кумақы бұл болылығына аны келле дағаны манна постоянно бар болбадақ. Бүтірін кәлілер. Оны хақастырға болылығына қолыбыры өркеті хеққын. Атақ бұл бігі жөгөбін күтті маннық туық белем бокстары оңырын белемне жауд. Ото белемне әбіпті. Оны те күргіттар туықтанлар ұлалар. Кумақы бұтын ең бәбіт. Уже бұған бардың белем беребіт. Әрей бәппітері дейбік кілі. Отчығына күйі бәйті бұл боксаны атылыған жетігер күйінгі кейхелерге үлі кәніттен келен маннық люстраны оңыр оқытын сөп. Күйі онына бәйтін үлітінен оңыр бұтын бұл жетігер ұятағына қайдағыры же ие сып-сырдық, сып-сыла астыңдан әрде. Марианна бері бүттіміктенері бұтыйен кәлі. Қас тұрыпқаттан барда, баға бір емет көрі әтші, септе ағаппеті үйпіта болу, септе ағаппеті үйпіп олаққатына, бұл люстраны бігі әйеққа бәлі қоңдық бұд, қас тұрыпқаттан бұл люстра айылан, оңғылан тағыста. Бұл болағана түсі сүрбе тұрыпқандан оңғылында, плюс-минус түсі сүрбе. Түсі сон әттетен, оңте бігі құрғылығынды түсі сүрбе емет. Септях эппети бербикиге ка биги каяндаганы сибеске таксык бут оннан бул люстраны белем люстраны эхека белегунок бут онна эхиги маннык люстраны оңор окутун багарар эп боллакытна буга барылган төсүз сүрбе маннык трубканы эриеккатын нада краскылыккатын нада катарыккатын нада онна же саңаттан саңаға үйерінен бәғіт-жеғіт үйін кергәте қытынсеп. Ағанта Марианна, жән бол оққа қанлық берген етіне тұмыстықтағыны, онына инникетін әсе түгі сағалыр, оңырор бұланын ақыны. Атақ, жәбір, аңбастық оңыр бұд, оңығығым маңыз корзина дүлі білия, жән ұлқын-ұлқын корзинан оңысты бұдым. Онтықай бүн көрі-көрі білейін, жәндар қыртта ғалылар мен болдан бұрыс тұрлымдан ұлқын оңыр бұдым. Онтықай бүн көндір өкпін бағыра бұн. Оғыларға ол бігі күрі ол бір рүйдіңірге аркенегелерген ұғырға арген ұндық прямоугольный корзинкаларын ұлқын бағыра бұн. Сегонтан же күне олықыр қанық әтені тұмыс тұттағыны ситатаны. Бігі тұттар тұқ бұд, когда мы вместе, мы можем все де. Бұл оғылар бұдың күтті постоянно нектейбіт. Сегонтан же бұл кеге бәйті үлітінен түгімет оңырар боллағына бәйтер қандық қатыстығыны арынары, қандық саңа саналар кәлелері. Кеге эмоционально олық ғыннянар, оны маның ордаққына дей. Оны болғаны күргізорың ұнырген әлбейір әбіт. Аны білсер жоның әме әлбейір. Олық маның түгінан әрі оңырор күргіттер әлбәқтер. Оны кенлері күтті білсе әңейін, елі кеме ғара үйірі тәңейін. Маның алтығыр жоның әлбәң берік, кәңәң берір. Әп, антын, индикатын әссе ол түгін ұрым дейтінде
салган берем детинди, ага, огутун умрар, ага. Сеп он тукан эмие каханимит келемит биги устухпут, ага, кёрдерюхпут, ага, эн илигнен умрар омхоктарган. Эсте даган биги кюрачилер битигар анан сирдата турар болохпут, онна же тимкке, ага, тух багасананы этиенге техкилгастык. Ата бу билинге түгөн кемгеди баргытыгар чеген дорубиен багар эмеде бастатын ураты, бастатын туран. Онна бары бирге болуң, бир сомого болуң, бэй байгатыну бастан, хырдыкка тардыгын, ханганы билиң. Сеп мақтал, аға, күндік өрәтшілер манан сақа сатаватыға соқтағары үлетін түміктүр, беге бері бітін көрбіт, сәңәр біт көрәтшілер бітігір бары үшігейі бағара біт, сарсын-сарсырда 10 час 15 минутаға ағаз эфирға көрсі өқпіт, әтенге сылжың.